Ombe ali na bubasha bwa mulu, yeta bitu byose, abombile ikulu na ese na byose bilemo. Chwike wimona byose byabombile abecha obyake bitangacha. Byose abecha abombile amonine bili byangene byalochiche bwake buchunde na busoka na bubasha. Abecha abombile mikenge yose yabimena na mikenge yose ya nyama. Anumana shibomba mtu wobalia uitete anamulela mmoja wa bulamu myake miembe. Okyo mtu wobalia aulubuchibwa Adamu. Anuma abecha anaenda lomo lwanjilo Adamu anambumbila machana miyani nake. Iyo bele machana wambele anabuchibwa machana na abecha. Abombile mlumiana na machana babele na bubasha bwa ibaisambu na abecha baulo lama na alembe ibamdalo mwa Edeni. Yaulo ba ongicha tamwa bele mi ubakano hange luu. Abecha na bwela Adamu na owabutamba bwa ile bikuma byose bya bite bya ekyondalo. Shi eta to olwa olya bikuma bya ete emuchunge. Shi eta lo mulusuku wa mwito akenga msombo wangini anachokele a Eva na umbwela nibo olie kuma. Ana ala ikuma analia, mlume nake analia. Baulo eta bibi olombakaba wachiche wa mwito oli wacha abecha. Eyo ekyanga esambo yabo na abecha yaulo kutua. Lombaka abecha ale wahahala na balobi tabana lama omakemeso. Shi eta abecha na kyomba Adamu na Eva mdalo. Baulo yungwa bole lombaka tabaulo nyemya abecha. Lombaka lwa bibyo Adamu na Eva mboto wabo hose wana ubakana na tososo na luu. Abecha kyula na misa anakilelesha ionda manga ya itakana byake bibombe. Haulo onja membe wa yoto ela isambo na bake bato. Mchake salango cha hala abecha alocha wake membe wa ihonya bato owake mando obashiba cheleli etelwa. Lombakala mabo mabe na abole wa yotola yabo isambo na abecha. Abecha kobuchile okyo membe olinga nguchi na Aburahamu. Aburahamu abela isenga abecha na omona nyemu. Abecha ulumlaka lohelo na iyetani na ewe na ihelela batu bose bawake mboto. Lombaka lwake bilongo byose byohelelwa na ibamanga ite mseke etanga ulu. Longe ite totonde chwa mwikulu. Aburahamu ana wacha ite byatenjile abecha. Lombaka lwake bwisengo aulo balwa mlule ana mbala ite nakene esambo. Lomolo suku abecha ankele ile Aburahamu amone anga o isenga ewe na yanyemya yeta byose byashimbwele. Abwechila Aburahamu aende wakemkala amtange lutake. Aburahamu amanyinye nibo aloki wake mwana wabela alakelela ima binge bilongo bielelwe mwale. Shi eta abele na bwise elelo uli abecha na imyemya. Abele lobelu itanga wake mwana ite lutake uli abecha. Shi eta abecha abwechila Aburahamu to olo yaka ukyo mwana. Namona nibo wanyemya na wangunda. Aburahamu anamona lebwe amoo monga wabungwa na michikyo meka. Bibyo Aburahamu oenda awalebwe amoo amele abecha anamtangila lutake habochi ebwa wakemkala. Mango abecha byatangile olya moo itelo take habuchi ebwa mwana wa Aburahamu. Alochiche ole Aburahamu lwakelo ondo lwa mulu ole Aburahamu bake bato itelo ondo lwa iseto wangine ole bake bato. Yetani na eyo etangacha abecha ulo kobolela membe wa iolola bato. Ele mileke ya bula abecha akobolele chakenga nguchi nibo o yila mtu oshina asembo oshibe abuchie bwa mboto wa Adamu. Oshiu matoyi ebwabo bube na abo abole olwake lutake. Iya kangola njela bose bamwacha balame omunake misambo nake mbwami bwa abecha. Ngango chicha mbochiche okyo mto muluchi. Batenjile nibo abecha oyila muluchi ichwa ohonya batu na ibawa bo mangami na iyangama masuku moso lya kichina. Mileke ya manga mbeleta na chwa ngango chitatenjile obanda na muluchi byashicho eta na bishimulele. Mwamila ule atenjile nibo abecha anabwela muluchi ube ule wane mwana. Gango chicha ulo soma china lya mwana wa abecha. Wilo chesambo asamba muluchi na abecha na wake mambu ite mmonya na mmangami obatobose bale mise. Ngango chisaya asamine omwachila maengo hoe aenda na iya bota mwana iya buchi waleke china Emanueli. Bulundu bulilo abecha msamba bake bato. Ngango chisasalangile longe nibo muluchi obutilwa Betelehemu. Na iya ingiela Yerusalemu ite mwami nake aela upunda. Basalangile nibo yake sambo yomweko iya mtanga ubibanjo bya bochoma omimasatu. Ngango chisasamine nibo muluchi iya tanga bwake bulamu. Shi eta mwene ombe iya mchula yumo bau. Longe ngango chisasamine nibo muluchi a ochwa ite mtu machu na abecha i amma bobasha boss ubanda na bato ale na ale. Mya abyombi bibele byaitanine mise mtoli mubuchi bwa Yesu. Bulamu bwa Yesu bwachelela ite bya ulo samanga nguchi ubanda na muluchi. Eno susanyo yalangesha hemu myake miambo na makambo ma Yesu ite bimasalangwa mchake salango. Mmenwe susanyo umumto aenda buchi ebwa Yesu. Ta ole mto olengi etabino. Enwe susanyo ya onjibwa lumbaka batu bamanye bulamu bwa Yesu na icha anyapelo cha abecha chalakile. Wa monjwa wane Teofile na osalangila mseelecho wabitu byaetanine mtole iyumo lobaleo lobaka obonge omanye bene bene ya maikicho moikichibwe. Bikyanga Kaisali Angosito mwami wa Baloma elole abele mwami wa Bayula abecha ibyaichile malaika Ngabulieli mboka ya Galilaya ele mubuchibwa Nazareti. Ole mse aliake china Malia. Tokwe boba Malia. Lombaka wakwelwa ngina na abecha. Iwa he achemi, iwa abuta mwana wa mlome. Liake china iya abuchibwa Yesu. Ibya babile. Nilachila maengo. Mtema wa maha uba ubanda nobe. Okyo mwana oshibote iya bochibwa mwana wa abecha. Bwake bwami tabushibe na eshia. Malia anayomboka ya Bayula ole wake mbyala Elizabeti. Nake ubasha bwa abecha abele na chemi. Elizabeti. Malia. Mbyala Malia. Ah. Waelelwa owetaba acha na bosi. Na mwana oshibote aelelwa. Na eta ni ungwe wabe mwabyo e. Mwana ole mwane nda anatenga naso wakelwa. Analamu ale mwanja wotunde wa mwene ombe. Na wane mtema wale muswa kelwa na mmonya wane abecha. Ou mabinu elongo yose ya mbocha mbekalo. Tekenene benu batoba na saleti. Mwami Kaisali Angoshito aola nyama ewi balabatu. Bato bose bamboka ya Galilaya na boyula. Bose bayo salangwa o ebalelo mboka ebaulo botelwa. Bibyo Yusufu ibyakele uisalangwa Betelehemu mboyula na Malia wake mchangi. Shi eta tabamonine buchi enumba ya bakeni. Buchi ewo bamonine mwabele mebanda ileshela emong'ombe. Mbege balo mwabele mobangele babele mulinda bya bubichukwa. Malaika wa mwene ombe anabaulila na luengelwa mwene ombe luna basalila mbo ochosi. Mbuno busuku mwabutilwa mmonya mbuka ya lau na ake ikele shitu mwami. Bangele bakile mauta olola mwana bashimsanga mechubwa ya ilela emung'ombe. Babo bangele babele bambele uisaula msau wangine msau uibochwa lya mmonya. Masuku enane maechile maule bana elecha mwana botende bashimini aliakechi na Yesu. Yusufu na Malia ibakile na mwana Yerusalemu omtanga ule mwene ombe. Ule Yerusalemu wabelo mumtu ule mubuchibwa Simeoni abela anyemya abecha. Mtema wa mawa mbwechile nibotashi we mngata mona kele shito wa abecha. Mwana ombe binu obe alaki achelela oshile obe mambi awe malembe. Lumbaka mane meso mamona mmonya mwana wa sobolwa na abecha na muhelelwe benubose. Ba echile bacheleche mi a eyabo yose bana oto anaake Galilaya miyabumbuka ya Nazareti. Yesu a echile au chemya i omine ebele Yusufu na Malia bana mme a Yerusalemu yanja lusuku lwa mulu lwa Pasaka. Ba echile babale elokendo Yesu anashikala Yerusalemu byake bibochi tabya ulumanya. Ubibyo bana oto a Yerusalemu ilondaewe. Mlusuku lwa asatu lwala bwilonji bamsangile numba ya abecha ai eke mwingi na bayikecha babayula. Ale beni ukyo mwana ule na ntochibwa cha bibyo. Ale wamboka ya Nazareti twalenganya twaya nake mchinji nao nakakele bwakebo osoe. Bose banatangalelwa bwakebo osoe. Wane mwana wato obakanya ine nasoge twa obakana manga ilonda obe. Ule mondondela bemitamwikini bona chelela uba numba mwa tata. Bilyo Yesu anaoto anya muchunge nabo Nazareti. Nake anakireli ola na malango oswakecha abecha na bato. Mwa awai 15 wa okema wa mwami Tibelio, Ponsio Pilato abele ngema ya Bayula, elole nake abele mwami wa Galilaya. Anasi na Kayafa babele basoshi babaechi. Ikambuli abecha lyanaholela Yohana mwilungu ibyakile ebalo yose ebele haonga na luki lwa Yorodani. Anahila mtambela ubatoni bo mukile menu malenga masona. Mukile menu malenga masona na muchube we. Abecha nake iya mukakela. Itebya salangwa salango cha metabo yangango chi Isaya. Jo ilya mtolele mosaola mwilongo nibo muonge njela ya mwene ombe. Na mukolole miolo ya bwake boeta nino. Bibole byose ibya kechibwa itete. Golo chose na totolo tose ichwa sebele chibwa. Kela cha bungama cha chelela chikololwe hakungamina iyungwe yalolewa. Na bato bose ibamona boonye bwa abecha. Twachelela to ete Penu bale na mishinga ite ya njoa. Washima toshi etebile. Oto wateleche to ete e. Ole napolo becha chibele aendemo aye oshiete. Na ole nabilebwa achelela abikabolele bange. Mikecha. Na bechu balambo cha banlambo. To etebile. Tamu alo onabiasha semia ma e. Na bechu basolokoto. To etebile. Tamu olo unyaka bito bya mto makala. Hange chingelela mto bya bope. Mwi ote na bwenu bo opolo. Tobwele obei kele shito. Ine ni mochube abenu omake. Chi eta iwachwa mtole nabo basha oweta ine. Shachelela ikangola mikochia byake bilato. Okyo iyo shimuchube e omtema wa mano aya. Ale nalwebo mwake oboo. Iseba nibo abekanu emboto na sona. Na mtema wa mawa na sala obanda na Yesu itikiba. Cho ilia umine mwikulu lia natenda. Obeiwa ne mwana monjwa na swakelwa nobe. Bichanga Yesu abale ile mambuwa uikecha abe na mia ama uimasato. Aumine oo Yorodani achulo na mtema wa maa. Analombolwa ya mwilungu. Oo anakele wana wa mwito sukuma umimanachi. Bichanga byose bibyo talile. Wamwito anambwela. Angawele mwana wa abecha ogwele igbo obe mpima. Biasalangwa. Tutana la molumba kalwa mpima inose si eta wikambole abecha. Wamwito anammecha lukulu anamlocha bwami bwa isi yose. Ina uwabono bubasha bwose bwabono bwami lumbaka babielwe ni nabasho kabolela hoso na shima. Angao bewana binda mena ine byose byo ubabyobe. Byasalangwa upinda mina mwene ombe abecha obe. Naye wino siyolo ambela. Longe wa mwito amichi Yerusalemu anambea obanda na numba ya abecha. Ngao bole mwana wa abecha usale benja lumbakalo salango lo atenda abeche ya tuma bake wa malaika ba ubunge. Na longi ba oba amabo mabo olombaka obo kolota owe iya uibwe. Lo salango lo atenda. To olokele amone ombe abecha obe. Yesu ibyakile Nasaleti ole wa olele. Mwabio e. Ae mwabio e. Lusuku lwa sabato anahingila mnumba ya busanganino itibya bile yake ngolobelo. Bana mimi ya mima nibo asometabu yanganguchi Isaya. Temo mwene ombe ole ubanda nane. Anjo bochile ni boni saulele ba enem sa wangene. Ambi chile ni boni ilele ba kangwa mkolo lombaka ba kangulwe na ukumbola ba umeso. Niwe bale mo oba kanyibwa babe botamba. Na osaola mwa aoshi onye mo mwene ombe bake bato. Binwa gangene. Makambalo nsalango macheralo no suku o ikyange mongwa male mosomo. Lusalango lwachelela. Yesu inoso nabashotelecha walakana. Tomanya bile. Imwambile ila bene bene ano aliko. Mbo iwi onye obe imwene. Nonge imwambwela ni bo. Itobyo sibichongilo byo etile Kapernaum. Obi ete mwenu numboka. Bene bene na mubwela. Talenga ngotia ochiwa myabomboka. Bibyo Yesu aulo uisaola nibo ewi muluji wailwa na abecha. Acho olola balanga msenge, shi eta bao bayula, tabaulo mkya anya ite muluchi. Bashi mmocha onende ya lokulu, niboba mchinde elehe o. Shi eta Yesu anaeta na mbasamba na anikila. Ibya kile Kapernaumu mboka ya Galilaya. Bolombo chibwa baloma bwabele momone a ombo ochose mebalo bato babele na posha ya moluchi achu ibabu tamba. Alembe abenenu. Nobonge mmikecha. Simoni bobe bwato bona mbea. Bo basha. Ewaso toshika. Otobwele, tobwele. Saola. Yesu tobwele. Lomulo suku bato babele bakile yona mnyumba ya abecha. Omwabele mfalisayo na ongabele mlambo ocha wa mlambo. Ocho mfalisayo olo imana anaona na anatenda. Abecha na kanya lombaka ineshili ite bange. Ite bachimbi na baekya na kanya ineshili ite olya mlambo ocha wa mlambo. Ni muise byanjala abele masuku mwenji. Longe nile motanga emu yai omi mbyane byose. Ulya mlambo ocha wa mlambo na konge ibya imenine bole ta onjile uimi amake meso alole mwikolo. Aulo uikomba uitondo na otenda abecha ongwele misa ine mwabobe. Nashi obwela bino ocho mto abele ao ile ya okomboka ashilole wana abecha oeta ulya mfalisayo. Lombaka mto oso shi yeche ya o ibwa. Na ulya oshi o ye iya echibwa. Simoni ilabowe bwato mwiketi. Mwala kelecho nusenga make mukeleswe. Nlombi wane chwa yesha tolemokela. Tachwa yaka atu. Shi etalombaka watenda bibyo nuwalakela senga mmake. Yakobo, Yohana. Yakobo, Yohana, shekenyenye bwenu bwatu mutu wateleche ngata. Bitangacha twabulelwa tatona chakachino eswe. Humano anile mlombi lombakanile mwabobe towe boba bino so oba mkechi wa bato. Ungwelele na muchonile muungwe na imwe abana bulamu. Hoto ele mwene ombe na mumone bino ala onga. Basonu bale echa bonjila cha sona na bakalole mabu malenga masona. Le ebo baoto ele mwene ombe lumbaka mwene ombe abecha weto ale wamisa na icho kakila lubelo. Imwa uma babeli naso wakelwa imwa lombolwa iuma msenge alembe. Iyo liachwa unlole. Yesu na ilombelela. Onya wane mmenga weninga. Ngwele misa. Oo wana ale na mi ai omi na ebele. O chue. Ya ilo na uelangela. Yesu. Obe mminga awa uwa. Oleo ubakanya mmikecha. To olo uwa boba. Obo ache inose na kia ona. Mule olela. Ono mwana ta wa abekie. Mwana pioa. Mumme ya ulya. Mumbungwelele tamubwele mtobiaba. Hanuma na bibyo Yesu amonino mumlambochi wa mlambo lyake china Matayo lawe aeke mnumba ya ulambole cha hemo mlambo. Onjange. Yesu ibya echilolo kuliyuna na ashilala heo ale muuna abecha. Bosuku bwa echilebo ye ibyabo chiche bake baikichibwa na mwingi nabo anasoboli omi na babele na obaini andumwa. Simoni wahini ile china lya abele Petelo. Na mwana wa inyake Andelea. Yakobo na Yohana, Filipo na Bartolomayo, Matayo na Tomaso, Yakobo mkala wa Alufayo na Simoni ulimobuchibwa Selote na Yula mkala wa Yakobo na Yula Esikaliote ule wa mbangiche. Babekalo bale banu ba ene lombaka bwami bo abecha bole bwenu. Babekalo bale banu ba nanjala lombaka imwe ochibwa. Babekalo bale benu bale mulela mbino bikyanga lombaka imwe asea. Babekalo bale balya bale mu obakanyibwa lombaka lo mwana wa mto. Lolo suku moso akelo na okanakana lombaka mwa ongelwa bonu bo opolwa bwa muolo mwikolo. Bashi olo chao habui ba ulo monyanga ngochicha abecha shingo shingo. Iomina mwenji, nenane, na yenda, mabele. Ibyose biniete. Binibile, ibyose byole nabyo. Bohanya bolo benu batonga. Lombaka mwao mona bonu bobekala. Ta ondo butongo ukyo ale nshile. Bohanya mule benu bale mose ambino bikyanga. Lombaka imwa mona sosona olela. Boanyo mule anga bato bose bale mumuanja. Lombaka bibyo bashi olocha wabo iba etilenga ngochicha bope. Shi eta na mubwela. Mu onde basomba benu. Mu ete masoka ubalia basonenwa nenu. Mu elele bale bale mumusembya. Na mu onine bale bale mumu etela biasona. Anga mtoa okombole mwitama mkalolelelengi. Anga mtoa onyakalogelo bwende omme ele na yobepolo becha. Nawa ona omme. Na anga mtoa onyaka yole nayo tolo wacha otolele. Mu etele bange, bila bimwashima mu etelwe. Ngamwa onda bale ba mu onda inose. Ibe mwalangesha masoka beni. Lombaka ba wabobe na bo bange ba onda bale ba ba onda. Na ngamwa eta masoko bale bale momoma etela. Ibe mwalangesha masoka beni. Ba wabobe na bo bange bale mu eta. Anabasa bile umma. Nimbweli kambo. Nasonenwa. Ti bibyo. Mu onde basombani nenu. Mu ba etele masoka. Mu abye bato na osha bana bwise elelo buyotolelo. Imu aye bobo opolwa bwa manga. Na imu aba bana ba abecha ole mwikolo. Lombaka ya wale mu eta byangeno bale bashijokanya na babe. Mube na misa. Ite isenu byale na misa. Tonye Yesu. Tamu olo alela bange na benu tamushi alelwe. Tamu olo nyekela bange. Lombaka mnacho nyekelwa na abecha. Kakele bange. Benu bangi mwa kakelwa na abecha. Yesu otolo chengela. Muwe bato, benu bangi mwa aebu. Elenge yole mulenge ela bange no bongi yoshilenge elwe. Mo wana lombola mo unake. Ibe bose babele bana elela mpelemba. Lombakalwa e ole omone isashile msiso la mbochwa na obena ate ale mlobe siso to alwete. Mikecha olombole meto mabaka. Twaisenga obe mikecha. Mbekalo ale olewa obochile na onyo iche. Babekalo bale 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 muungwa ikambule abecha na olenyemya. Na ondi manya ochumta. Walenganyana baewe. Weto Masia. Ono mfarisayo au lobocha Yesu nibo ayo ulya wake. Yesu ibya ingechile mnumba mwake anaiyana ashimanyo ulya. Muye benu bana mutushike. Mule mumbungwelela so muye bamu eta mikenge ya sona. Si eta lusha ongyalwa ngene. Ono machana acho eta ehano. Shike. Machana mocho eta ea. Anabele ngangoti bene bene anamanyinyi onu machana wa moma. Ta ike nibo kyo machana ale wa onda asona. Nike onu machana ale beni Simon. Nini kambole no ubwela. Omo ambia bela abia bwake bokyo bato babele. Omo abele na makana matano na onge mamatano. Na bota babele na bokyo bana sa a ana baebolela ebo ibale babele. Ibeni mbabo shetakane omonda. Nalinganya iole wa ulo webolelwa kwa manga. Watenda byangene. Wamono nom achana. Na ingela mobe mnyumba chwamba makemibwa ata umakulu. Sheto nom achana ato echebeke bikeke omane makulu na obichola na chekenjwele. Obechwangu batela mwike anyaine. Sheto nom achana tale o ombatela mane makulu. Obechwanjila mwambo mchwe. Shi eta ewanjila mwambo anu eti angeno makulu. Iya tomana ubola ni bo. Akakelo bwake bobe bwa manga lombaka alocha luundu lwa manga. Ole wakakelo bwa nia alocha luundu lwa nia. Wakakelo mobe mabe. Bobo wacha bwa onya so yana alem. Ale beni unomtu unabasha nika kila mabe. Yesu akile mboka na toso ya iya waikecha na isaula msao wangene wa bwami bwa abecha. Balya baikechibwa iomi na babele bakile nake. Na baachana baulo chombelwa minyaka. Malia waulo bochibwa mangindala, Yohana makusa mkanda wa Herode na Suzana. Herode mlombochi wa Galilaya ongema ya Baloma ana kangecha Yohana lombaka Yohana aulo alo echaewe ayanine mbambuchwa nake. Byange twakile mboka mobochi bwa naini byauchile wilembo anasangana na bamoyochia ebele ninga yana mwele Yesu echila mona na mwela misa ana oma ile elo yetumba ana tenda nibo obi mwamba kana obwela byoa ele tombi bi ebyo ile Yesu ana mila olinyake Muntoche nibo obe iyo lya Yohana atenjile uchwa ange tolekelele unge. Mikecha. Mikecha. Yohana nchube iya tutuma to otoche. Obi oli oshichwe ange tolekelele onge. Somu ye mumbwele bimwa mona na iungwa. Bawa ubale momona ata chile munyata. Mbeke alwale oli oshile nama ani nane. Na onda ni mone. Hela umane masese. Hao wamona. Eko namona Yesu. Mbiacha akilo biala mbotolo mulosuku. Aeti lale mubiala chimo china elela mponga na ngela cha shimatelo na bato. Nato nyonyi chwa nacho uchitola. Chinge cha ulo elela mabwe. Cha echile chimene cha na koma lumbakata cha monine mnako wangine. Chinge chana elela miele. Miele yana mena muchunge nacho. Yashimango okya bilele. Chieta chinge cha ulo elela itetelia ngine. Chana mena na owa bikuma. Emena yose ya ulo oambotuika. Amikecha. Lumbakalwa ee omotende utolebe mbato. Benu mwaelelo imanyambiso cha bwami bwa abecha. Bange bale mobolo mtolebe. Olola bale molola shi eta taba momona. Bale moungwa shi eta tabale momanyi echa. Anu ya bandolelo a anu alebe. Mboto leli kambole abecha. Bamo bato baikana na monga ngela mo elele chichomboto. Mbe ashicho mato yalelu ikambo myabo mitema lumba kabana wacha na oonyibwa. Bange baikana na amabwa elele chichomboto bale mungwa ikambo na olekia anya na bosoka. Shi etata bale molele alechu emichinga. Bale mu wacha ichanga ya nia. Bikyanga bya mikeleo yebola byose. Cha elele ami ele ibale bale muungwa ikambo. Bashingelo nami obakano botonga na bito bya usoake chambulamu. Obibo bashile okecha bikuma. Na chilya mboto cha elele mwitetela ngene. Ibale baungilu ikambo na mtema wangene na walongela. Na anuma washiyangana iya bikuma. Talo nache ya mwenge aokobe ele mebunda. Ange aobe emdalala. Shi eta iya obe au yakebe elo. Lombaka bato bale mwingela mnumba ba monelwenge. Ta ole eto ya bisama eshishimone e. Nata ole mbiso oshishimanyibwe na omone abuase. Mulole byangene bimule muungwa. Lombaka osole na eto iya ebwa byamanga. Shi eta ole oshina ato iya nyako na ili chichi yose yale neyo. Mikecha. Ni okena babochwa nobe balamboka. Bacho omono. Maana babochwa nane bale bano bale mungu ikambo na ole nyemya. Lomo losuku Yesu aechile mbwato hamo na bake baikichibwa ana babwela nibo tokyabu elya anda ya iki. Baechile bale muuya, Yesu analala. Mikecha! Yesu! Twama! Bifunda bile manga! Wato ibwa ulokela make! Otonye! Watelecha. Bolu bukwache bole ole. Paulo kela enge anda ya eki mwiono ya bangelasi lyatekana na Galilaya. Yesu mwana wa Abecha wa mwikulu nile na enobe na ilombelela ta alongo bakanya yobe china beni. Etelo Abecha twa ilombelela ta alwa toto ilembelimba le abecha to ingele mleli koma le ngulube. Hey! Otto ah! Imana! Imana! Ila minyaka ibiyaula nine mulolya mtu Otto ah! Yana ingila mchilya ngulu. So ya wenu Obemlochi otole e so ya bole na ano umato a so ya bole na ano no uchangao se ushiye ube ungwateche ni uchange oto a wenu osaole bya etela abecha. Yesu na chakendomwa ibibakile mbobisame omboka ya Betesaila. Bato ba echile bamanye banamchanga. Choba lya echile leule omkembelo, Petelo anabwela Yesu. Mikecha, hombolola ng'ando, Bato baye o maboka na o mabala male a onga. Ilonda habo lala na ebo olya lomba kano tole mwilongo. Benu mubaye bya olya balye. Tatole na enge shie nomi ima etano na eswe chibele. Okanyibwe mwene ombe. Abecha obe walama obanda na ese. Ojotoa ya olya ya uma mwitete. Ele eka. Bia ungubwa. Bato bale motenda inenile beni. Bamo ba motenda ole Yohana mchube. Bange nibo ole Eliya. Na bange nibo ole mungangochi ya ale ya choa. Ina benu bange. Mule motenda inenile beni. Obe ikele shito wa abecha. Tamubwele mtolenu ikambo. Mwana wa mtu achelela amone shingo shingo na oemwa. Iya yakwa. Shi eta nyuma na suku chisato iya achua. השמיים מספרים כבודך ומעשיו מגיד הרקיע. יום ליום יביע אומר, ולילה ללילה יחווה דעת. Beni mule oshichangeine. Mike chano ochanga. Shi eta otangonde aniyolaka ya nebonde. Ntole muunda na longa ashilolo numa tachelela mbwami bwa abecha. Nga mto ashima onjanga ai eme wimwene. Ai yake ete abutende suku chose na anjange. Mto ashima onye bwake bolamu ya bochiminya. Shi eta olya oshichiminye bwake bolamu lombakalwane ya bonya. Mto iya mona boengo ebeni yebo ibalo yose na mga aichiminya. Mto shimone ina bole na bino byane binwa. Mwana wa mto na konge iya mona bole ashichwele mbwake bochunde na bwaseke na ba malaika ba abecha. Na mubwela ale mbano ba imake bashishi we oocha bashimonene bwami bwa abecha. Yesu ibyaenjile Petelo, Yohana na Yakobo anahela nabo lokulu nibo bayouna. Habela ele muhuna yake sosho yakalo ile na yake mienda yanaba ya mamanga. Eyo kyanga amone abato babele bale motenda nake Musa na Eliya bamone ile bale mbuchunde bwa mwikulu. Ochelecha iunda ya abecha. Owela Yerusalemu. Musa na Eliya ba echile babekanu ane na Yesu. Petelo anatenda nibo. Mikecha byachelela bechu ibahano tokuba abibanda bisato. A echilale motenda wachule yichule ulo balushishe yino. Enge ya Musa babo baike chibwa bashimona boba. Cho ile na ungubwa mlelo yichunibo. Hono ale wane mwana unasobo chile. Mungwelele. Mikecha, Mikecha, na ulumbilila ololwane mwana. Na una umwatiliche. Eleninga. Na lumbilila bobe bekechiwa walumatuye, shieta tababa shishe. Benu bato bashina bo wachalonge basonu. Ina yanga nina benu ochalole. Lusha obe mwana ano. Nabwake bosho bwaona ele tangacha. Otwike chiyona ite Yohana bya ike chicheba ke ba ike chibwa. Ngamso na muone nibo iseto ole mwikolo. Yobe china lenye mibwe. Bobe boami bochwe bio onda bibem ese ite ibile mwikolo. Oto esu kuchose bilebwa byato wela. Oto kakele meto mabe. Lombaka bechune eto tole mokakela bale motolo bela. Toto ile mikele o. Shi eta oto onye na uliambe. One na imwa ebwa. Londe na imwa mona. Tenge ebi imwa bukolelwa. Lumbaka osole moona iya ebwa. Osole molonda iya mona. Na osole motenja ebi iya bukolelwa. Beni mwingine enu ona wake mwana njo amga onwa eswe ange aminu abuchi ebwa ike nga benu babe mukyo owa benu bana bito byangene. Ibe isenu wa mwikolo iya etakana owa balya bale momona mtema wa mma. Namubwela bino tamu olo obakana ni bo imwalya ee. Ange imwa wata ee. Lombaka bolamu bwa eta bilebwa na mweko wa eta mienda. Mulolele ole biowa. Tabiki obiala na okembola tabile na obe elowa bilebwa ange aombo. Shi eta abechale mobilesha. Tamule bangene manga oeta toto tonyonyi. Beni onabasha ui obakanya, aitwende elemo mia ayanye aya wakolama. Angata muna basha oeta yani yaite eo, bile mule mui obakanya na biamanga. Mulolelo maloba bimale mosakula. Tamale moamba na mwilo ela mienda. Sulemani abele mtonga manga, tachole iwe byangene itele mwiloba mamo. Nga abecha, ale mochwale ya bisashi, na mmeshi bya alakwe maya. Tashi etakane umuchwale ya. Abenu babo wacha bwania. Ototende ele bo wacha. Munabele na bo wacha ite imboto ya alandali munabwechile, ate amfolosadi nibo. Tumu ana oye uibiala metanga na yo ena munye miche. Bile mobolotela bato mbobe byachelela bibe, shi eta boanya ole ole mobilusha. Byange nokyo mto akangelwe ibo mwi ochi ala kelwe metanga ale okwesha omombano banu embobe. Boami bo abecha no bolonge echa na e, no bolonge echa na imboto ya alandali mto ayendile na ana ibiala mwakemdalo. Yashimena na oba ate, tonyonyi bicha chulo eta mabuma esa obyake bitabi. Shile momanye vyale motenda. Lumbakalwa e unalia no sola na balambo chaban lambo na basonu. Bale makala tabachelela olonda mboi. Inesha chulo bocha banyemu ni boba ikyo e. Shi eta ba waonda asona. Tobolebwa ke bwami. Abino byawe elela. Abenu ngando yani yatamu eba obalomba kaisenu aso wakelwa omwa bwami. Mukoche bimule nabyo na bocho mwa eba ene. Mwile ndele sao cha bocho chishina tobo a na muongele bonu botonga mwikolo. Oshishiole mibi na oshishiole alanji aibisonya. Lombakali lendo lya mto yale na wake mtema. Machana waonyibwa bobe bolwachi. Lole, lole, ahona, ele eka, lole, ahona, mcho ono, mulole. Ah, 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 angiwe, abeja. Na ayi omene nane, obe na lembe mikecha. Ale suku ntoba chi amba mi ambo. Mango ocho onyi bo chicho suku. Tamu olo onyi bo lusuku lwa sabato. Abenu ba ilongi. Kale mule ole mukangola ya kengombe ange ponda lusuku lwa sabato. Aye oelesha byani na oeso chamaki. Ono machana wa mboto wa Ibrahim akangwa na wa mwito mia iomine nane. Tatelelo kangolwa eno ekango ya kangwa lusuku lwa sabato. Amikecha wangene ni etebile ni mone bolamu bwa ale na ale. Lombaka lwa e wambocha wangene. Taale wangene oshio monake abecha obe wikemi ae to olo ekya to olo yaka to olo iba to olo chingetela bange onye miesoke na nye oke. Ekyo mi ae yose na enyemya iumani ele mwambaka. Bino wa eumbwa na ikambo lemo. Okoche byose byole nebyo na oeba enebokyo na wa abe na botonga mwikolo. Wa shichonjanga. Shieta bechutole basolo na batonga. Ibia babia oma mtonga oingela mbwami bo abecha. Bia oma ngamia oingela euno yaloshinge. Bia etakana oma mtonga oingela obwami bo abecha. Ibeni oshibasho onyibwa. Yasha kyobo ao mto ole abecha ya kyobo a. Bibyo byose ibia balule bwami bo abecha. Bwami bo abecha taboshichwe uimone abwase. Longeta olo shitende lole. Bole ano ange bole olia. Lombaka bwami bo abecha bole mule. Msuku chishitwe imwabana machima ma omona lomolo suku lo mwana wa mto. Shi eta tamushi lomone. Itebile bikwenu ammeni yeni iuma olomo luande lwa ikolo na ocha olonge bibyo ibishibe losuku lo mwana wa mto. Shi eta ya tango monyi wa shingo shingo manga na iye mwana bato balono loe. Babekalo bale benu bale momona bino. Ngangoti chamanga na bami babele bashima omona bimule momona shi etata ba bimonine. Babele bashima oungwa mamule muungwa shi etata ba maungilwe. Mikecha ni etebile. Yetomi a e atenda bile ole momanye echa. O onde mwene ombe abecha wobe. Na wobe ntema os. Na oba alamo os. Na mobe makalamos. Na bobe bwenge bos. Longo onde ntono obi itebyo yi onda. Bene bene, eta bibyo na iwalama. Ntona nale beni. Tabale bale basolokoto. Watenda ayo banda Kaisali. Omo mto abele meuma Yerusalemi ya Yeriko, anachangelelwa na banyaki, bana mnyaka ekemenda yose, bana mmimba na bana ikela na omshika la onga na uwa. Abelo momechi obele mo o ammekyongela, haechile amone ana yetani na monga nake. Bilya bilya omomlawi na konga echile ya ole hao ana mmona okyo mto ani yetani na monga nake. Shieto omomsamalia obele mo oyalo kendo a echile ya ole monga nake ana mmona na omwela misa. Ana shekene na wale ana mmitelela mauta na divai ashimmeche oyake ponda na omila onumba ya bakeni aye omboya. Mmeshi wake ibyaola nyinye na ngachibele cha bokyo anachia mwene ekyo numba ya bakeni ashitenda nibo. Ombo ye bokyo boshitange obanda na bono ina otolela ebo anishioto ele. Obe wa mwana bile mba obasato ibeni onabamnake na okyo mto wakombilwe na banyaki. Oh, lia wa moni ne misa. Soya obongo ete bibyo. Mule ebanu ebachonile. Tamu olo bachibela. Lombaka bwami bwa abecha bole bwa banu ete bano. Bene bene na mubwela. Mtooso shishi wache bwami bwa abecha ite mwanu eta shingele emoto ete. Mtooshike anyo no mwana lombaka lwane anja anya inonge. Obibyo iya bache anya ole wambichile. Ososhi o ye itono mwana okiyo shibe msoshi obos. Ole e, omwetana e. Yesu wa Nasaleti yele mwetana. Yesu. Yesu mwana wa Lauli ongwele misa. Wa shimani o etele e. Na shimani mone longe. Mona. Bobe buache bwa oonya. Ah, namona. Namona. Inde ninamonine. Abecha angibwe. Bikenga Yesu abele mjela iya Yerusalemi, batumanga bachule umsanganina. Bose babele na posha yimanya bile banamona bohonya, na bamanyi eche byamanga ubanda na bwami bwa abecha. Bene bene ono mtwale ngangoti, mikecha utonye. Mlombi weto otonye, otonye. Abechangibwe. Mlombi weto otoloshenjele ya bene bene. Yesu aole Yeliko omumtonga Sakaya, msoshi wa balamboche ba mlambo alonjile amone Yesu. Nakabela afila, ashiyelo esembe ni bwa mmone. Lole benu ale mlambocha wa mlambo. Sala lobelo Sakayo, lombakalo no losuku na chelela oseba mobe mnumba. Mwane mnumba? Amoshima ete wake. Ile Sakayo ike Yesu. Tekenene noha ebangyo yabwane botonga ba ene na anga nanyakile bokyo mntu ina mmotolela ngendo chinachi. Ya oma lambo cha mlambo yoto la boto. Na bicho oba. Lono losuku baonya bwa ingela mnomnumba. Lombaka ono mtu na konge ale wa mbolongo bwa Ebulaimu. Mwana wa mtu wachula olondana oonya ulia wa chimina. Ungwelele. Bino toso oya Yerusalemi. Alondo asalangilwe na ngangochi ole mwana wa mtu asochelela. Iya tango bato basha wacha abecha. Iba mini na mayombo. Iba mseela matena umkomba michapulu. Na bam yake. Nalo sukulo asato iya choa. Yesu wa echila wotenda bibyo anasangwa mbele iya Yerusalemi. Mikecha, ambela boy bakendela bale eminjo. Ngwe ono mgabano bale aminjo. Ibe mabwe mo ila tokeke. Alembe mwikolo na abe chanja kolwe. Yesu aechila aula onga na mboka na ohelola anahelelela. No bonge unabashomanya ena owalembe bino wabiswe yotona emona. Lombaka suku tishi otwele basombani nobe iba okoba ela bongolo ashi ochimbo embo ochose ole o omona bola nino. Na iba omya obeose na bobe bana. Tabashi oshikele ibwe obanda na lenge lombaka chwama nyinyekyanga ya chule abecha i okwateleche. Numba ya Iyoni na hemo ya Yerusalemi yabele ya echwa numba ya ikule chemo bitu abochi e bwiyoni na hemo. Bitano ntuba mwenji 8 9 10 11 12 13 14 15 15 11 18 19. Yasalangwa yane numba iyaba ya Iyoni na emo benu mwasiekalola obaya banyaki. Yesu alemo oyoyane bichukwa mumbambele mumbambele. Basoshi babahechi na baikeche ba miae baonjile omuyaka shi etata babashishe lombaka batu babali mu mungeli wa mama. Na ungwa bato bamanga bale molengani bo ewi mwami wabo mwami mwami wabaoni bamjela banyaki twamonine batwite babo bakyuchwa bayanja ba aye na twaibililebo tamuchimbelelwe bato manga bakelelela omunda bato bamwacho kyomto nake awacha ni bwale mwami bo hanya ole benu enge mi obakanu miyane mboka mu ale lwalo banja benu. Mango bina babya bene bene bile bikyanga bikubanya ono Galilaya byakile masuku Yesu aulokelela inyemena basoshi babahechi na bayikeche ba miae lombaka babele moikecha na tababele moenyemya ikyo miae ebobo bene. Numba ya abecha Yesu amonine na mwele mene alimobe asenge chibele mwilinda chani achicho atange chamanga na mubwela onona mwele atanga bya manga oeta bose lombaka bose batanga lotake lwabokyo bwatende ela bwabo botonga shi eta onona mwele mbwake bo ene bose atanga byose byale nabyo tobwele olemo etabino byoso bobasha bwa beni wa ohelebo ina mutocha ikambo na munja ole bobasha bwa Yohana bwichube abato baumine ole abechanga obato. Totende bile mungatwa tenda bwachwa wabecha eweho toto chalumbaka lwa eta mwa kwachiche Yohana ngatwa na tenda nibo bwaumino batu ibe batu botu yakana mabo bose ba wacha nibo Yohana bene nganguchi tatwike munga bwaumine ole ninonge shishi mubwelo bobasha beni ni mu eta bino byose. Omo mto abya chile akendalo ya misabibu ana eshikela baunji ana shiya menge ese nisengeo bikyanga bikembola ndalo ana ila wakem ambi. Nibo bammewa kemkembo. Baunji bamkombile bana mchomba mabo ongana. Isebo bolanda na ila onge. Ocho nake bana mkomba na omtoa bashimmenene ale toto. Longe ana ila onge wa asato. Ocho na konge bana mmanda na ommalakela omonga na ndalo. Mwene ndalo ashitenda nibo no etabile no ila wane mwano na ondelela. Mango iba mnyemya. Bale baunji ba etile ba mmone bana lenganya nibo. Ono yoshiane bino. Tom yake na twa yane nondalo. Tobwele longe mwami. Bashimbolotela omonga ndalo bana myaka. Hao ocho mwene ndalo iya ba etabile. Ya chomya bale baunji bose na elya ndalo aenyake na owabange. Lono losala ngolo atenda ee. Ibwela eminwe na bakubai. Ile selelia molo lia omya oma. Oshikwele obanda na lelo ibwe ya bunge abibunge bunge. Nao soshi elelwe nalyo. Ilya mshela ite mchu. Mikecha, byole motenda na byole muikecha bile bolole. Longe tole mubalanye mu amtu. Na ole muikecha itebya onda abecha bene bene. Otobwele wamona byacherela utole ulambula mlambu wa mwami Kaisari hange bope. Obe meso mwami alate. Mundangishelo molobojo. Sosho na china bile olole bile bya beni. Kaisalia. Bya Kaisalia. Mubiwe Kaisalia. Na bya abecha, mubiwe abecha. Otenda bile obibyo. Lusuku lwa molo lwa miima ishina mbuya lwa naula. Yesu anahila Petero na Yohana ite abya ulia bya Pasaka. Nibele muisemba olie no Pasaka nenu mbelea omonyi bwa shingo shingo. Na mubwela bino. Shishi elie oche akabandulelo achele chibwe mbwami bo abecha. Okanyibwe mwene ombe abecha mwami webalo. Ochotoa divai misabibu. Muende na mukabane benu bose. Ouma bino shishi esole divai oocha ashichwele bwami bo abecha. Okanyibwe mwene ombe abecha mwami webalo. Wichotoa mima wacho mwitete. Ono yuane mweko watangwa lumbaka lwenu. Mumango etabino ingengelecha. Ano achuba ale alakano ambese mwingina wane mshiwa suko ile lumbaka lwenu. Shieta ole mombanja ale ano muchunge nane mwilya. Mwana wa mtu aso oya itebi ondake abecha. Shieta boanya oolya oshimbanje. Ontochi amutenda beni. Mwami ale beni. Ine shishi oshikelele to eti. Obamsoshi omule abeite mwanu e. Namlombochi wa bange abe wa bom ambi. Lombaka ibeni msoshi. Ale olya wakebelela ase ilya. Ange olya mu ambela ewe. Tale olya wakebelela ase ilya. Shi eta ine mwingine enu nilitem ambi. Benu ibabele nane mwingine ane mikele oyose. Na ine namube ela bwami ite tata byabo mbe ela. Imwe alia na osolo anashimbe mwingine bwane bwami. Imwe ano bichumbe bya bwami alela bilongo bya Israeli lubanja. Obibyo taole msobe anya. Simoni, Simoni lola. Wamwitwa ondo museba itengano. Ite munji byakyo sobola loboto na yanyi. Nilemo oni na Simoni bobe bokwacha tabombe. Obe wanangalo ela bene bene omye babuchwa nobe. Mwami, ine nawa uionja iyanobe mbukangilo na ndugu. Na obwela Petelo, lono losuko iya bata ena beka obawa itona ine ngindo chisato. Na mwichile mabo ongana tamo amoni ne ee. Toete taole. Bino olya ole na sao ya bokyo aende. Oshina mwele akochelwa kelo bwende au kule. Ungwe byachelela lusalango lochelele nibo abachilwa amo na basonu. Malia masalangilo nile machelele. Mikecha lola ano ale miele ebele. Biwele ao. Msangano wa bahechi balubunga basanganini londa bile bibana yaka Yesu. Wamwito ibya inga ichile mule yule Iskariote omumbali abaikechibu omi na babili. Ibya kilo basoshi babahechi nibo abanje Yesu bale. Yesu ibyaola nine anayo lokolo lwa mizeituni yuna itibibele ya kengolobelo. Muone lomba kata mukwele mikeleo. Basoshi baba hechi baele yula bokyo maomi masato. Yesu amanyinye anga bikyanga byala kiyakwa lomba kalwa bobe babalanga msenge byabele a onga ni hola na halokelele liyuna. Tata, nga wa shima, ombunga to eche anu achuba abololo. Bibe ite bio ondake, ta bibe ite binashima. Eyo ekyanga malahiki yuma mwikulu, anamsalila, anamkecha makala. Na make maito ela mabele moto aase ite matonde mamshi. Lombakalwa emubeke. Mubyo e. Muone munachokwela mmikele. Yula. Wabanja mwana wa mtu au mbatela. Nsoshi, toba bembe miele. Somuye mumbunde. Kile ebyawa. Ele tangacha. Bile mwanjula na miele na to oma ite bacho bunda myaki. Anabecha kile amuchunge nenu mnyumba ya abecha tamwambunjile. Shieta eno ekyanga ele yenu. Na yabo basha bwaulu. Bundewe. Mumlende byangene. Basolokoto bashia na kambuka bara manko mse ana umkomba. Lola lo bwendelo mwami. Otobwele bishibe. Taoshitonye bechubange mchunde. Taoshitonye bechubange. Kono na konge abela mochunge na Yesu. Ee awe machana shikewe. Na bamona amochunge. Tole bobe ba ambi bangene. Toshimi emesolonge. No bonge ole omuwabu. Oh petaline. Bene beno no mtu abere amuchunge nake. Lumbakewe na konge alingalilaya. So ya bole. Shike byole motenda. Yesu ibya ebeto ile na analola Petelo. Petelo ashiengelela lilikambo lya mbwichile Yesu. Lono losuku nga oota ena beka iwa itona inengendo chisatu. Lumbi na wela angano ubanobe ina wela lombaka lobe bino na bengela nitona angani uike ube waulokakela bashiolo cha wetu bwa bubolobi bikyanga biba ulokakela bikambo obi waulo balokelwa chieta chwaulo ubaome obelo mbakalwa lobelo ondo obale na chobenda kalo waulo baonga. Lakola wa okomba. Lakola ale beni oshi okombe. Le eleo. Natenda mule eleo. Mlushe mwibolo. Soya. Basoshi baba hechi na baikeche bami ae basanganine mlyabu ibolo nibo bamtoche Yesu. Tobwele obe ikele sito. Nina mubwela tamushingwache. Nanga nina mutocha tamunanja ula. Ouma eno ekyanga mwana wa mto yei anambo ondome ya abecha. Bene bene uli mwana wa abecha. Obiwa atenda ine. Ole motenda bino bobasha beni. Bano bato pale mumsebola. Myakani. Bechubo bene twaungwa makambo maatenda. Tomila wa Pilato. Bene bene toye nake. Soya. Bana me a Yesu ole Pilato obele msonu yeta bange ba mibosi babalomba. Pilato aulo alela bato biyombe lubange lwa yikwa o ite ya butini. Mule molonda e non lo yelo. Twamona byale mutiminya beto bato. Aloke chiche numba ya abecha na etwa kolelo. Loke lubange lo obabile. Alele we lubange. Shamone ikambo ya sona olo nomto. Ale mlobi. Ale mwambela bato bale olambola kwa mwami na kuibocha wi mwene Masia. Mwami. Mwami? Obe ole mwami wa bayula. Obiwa atenda. Abale ile ohike cha Galilaya na bino asele onu. Galilaya? Onomto ale wamboka ya Galilaya. Opipio? Somuye nake ole mwami Elode. A eke Yerusalem. Tibibio. Me e wa Elode. Ube uli mubuchi wa beni? Ba beni bole mubucha bobe bakendela? Ba manga bale mutenda uli mu eta mieleba. Kangetele umo. Mlumbi wane. Asongelelwa wichimbele cha yetwelongo na ale muibo cha ale mwami. Hono mtu mwami. Ole mchunde nkombe buulu. Mumotole wa Pilato lombaka tolemi yake esengeli. Onomto tabyachelela alelwe lobanja lwa lu. Opibyo nonkombya michapolo na numani nsole. Wachelela otokangolele homo mukangwa lono lusuku lwa Pasaka. Na otokangolele Balaba. Balaba. Na oyo ake okyo mto. Ibibyo otokangolele Balaba. Ombambe ete ya botende. Abango ete ya botende. Obe, obe, kombawe. Abambo ete ya botende. Abambo ete ya botende. Abambo ete ya botende. Ole moleta e Pilato. Ale Yesu. Ule mukoba kanyinya ee. Umle ale wachira mwambo. Ta eta bolobi. Mimi ye. Shi eta bana chokomo anaotenda abambwe. Pilato anakangula hulya obashimine nake ibalaba. Hulya obele wakango lumbaka lwa ngini na njio ya echile ashitanga Yesu nibo bambetiti bashima. Onuma, gotoe! Onuma, gotoe onuma obe. Tamushe kenene wale. Gotoe, gotoe, onuma, shingoe. Tamushe kenene wale. Gotoe. Obe shingoa. Himana. Himana! Himana! Obe! Obi beni! Yale china Simoni Nkuleni. Heta na ono. Alake mikoti. Obe! He eyo! Soya! Kelelela! Onuma! Onuma! Ewe! Mushikangolengela! Onuma! Hotoe! Hotoe! Tole muolelela lombi weto. Sola, sola. Sola mlombi. Benu ba achana ba Yerusalemu. Mule ole laine. Shi eta muilelele benu ba bene na benu bana. Ngaba eta bino u ate ambese. Ibia babilo ate ankoma. Abecha cho watelecha. Tumoni na ove. Robelo! Sono! Soya! Daya Robelo! Daya Robelo! Soya! Ya! Soya! Ya! Kelelela Robelo! Robelo manga! Soya! Ombele! Soya irwe kanda! Kelelela Robelo! Ete lobelo. Imiye ate abote. Obe omenena. Sole mikoti. Tata obakakele lombakata baike bale moeta. Ao nyinye bange ashitango ihonya. Ewi mwami aisacho eyo ete yabotende. Kotolo cheho mwayo bemi eleba. Bibyo Yesu abachilwe hamu n'abasonu na iyako amuchunge nabo lomba akalechele likambo lya nguchi ite bichasauchile mya amakana ya etanine. Hono taole mwenda wisebele ya. Lole, mule e, mutangole a. To bambele, tonkwesha muitete. Ah, ina obe wala sa ekyo becha eta na yo e. Bana be amanyi echo asalangwa nibo honwi mwami wa bayula. Wionye ngaule mwami wa bayula. Masia Ionye Obe Na watonye Ube na abecha wose tuna mwaboba. Alilwa lubanja. Ite obe ewe tali na bobe bose bwa eta. Yesu ngengeleche oshikemene mwingina bobe bwami. Na obwela lono lusuku to oba omo paradiso hamuchunge nane. Bya echile biyole ite bichanga mtoba choba lya na chinga mese yose yocha bichanga yenda byalemba juba. Na yenda ya mnumba ya abecha yasanu ile bibanje bibebe. Tata mobe maboo na bea wane mtema. Alombwe abasolokoto babaloma aechile amoni bibyo anahanja kula abecha nibo. Abecha angibwe bene bene uno mtu abile wangine. Yusufu wali Mataya abele na mishinga yangine na mkabo wa ibolo lya mulu tabela wacha iweli banake na biba echile. Ibyakile ole Pilato yone tumba ya Yesu na o ebe amsinda na lobele lusuku lwa uionja sabato ebale e. Otoka kele tole mochangelela mweko wawe to mwami. Mokwachi bwa benu bose. Shieta mwetelu ilo. Sabato esubalea. Lusuku lwa mwenjelo elo bene baachana bakilosenda nabo baete mwambo wa anu echi angene obabele ba onja. Bashisanga elya eshina ibwe yawo chinde elwa bole na senda habainge chile msenda tabamonine mweko wa mwami. Lombakalwa emule mulonda mlamu mwingina bau tale hano awo chua. Muengeleche bya mubwechile haabele a ele Galilaya nibo mwana wa mtu achelele utangwa ubabe ubambo ete ya butindi na uchu alusukuro asatu. Muhungwe ikwetale elosenda twaingela nata twasangemo mweko tolemo bina babene bene bato babele bacotole bamalaika balangala ite coba bana shitenda lombaka lwa emule mulonda mulamu ningina bau bile bibyo bile bya bene bene muto wache sumuye muyomona senda ele bwase mwami Yesu ta elemo Petelo muto wache. Yesu anaholela babele mbake bakendela bana hoto a Yerusalemu na obwela bange bakendela. Bene bene mwami wetu Yesu atu aolela Simon. Tachwa ohulu mbangi eti. Ngela elange shishobale na ima chwana mmanya. Ae mau, ewe anaya halya. Alembe abe neno. Mwaabaninwa ee. Wa ee mule nama ani mienu mitema. Mulole. Byane bikanje bya maboo na bya makulu. Mumanye ni bo bene bene aline. Mungome na imwa Msombo taole na misuna ange mauwa ite binile. Manu imane makambo mana mubwechile ani ebele ya muchunge nenu. Mose masala ngilo nile mia ea Musa mbitabu byanga ngochi na nyembo machelela ulela. Jasala ngilwe. Kele shito iya yakwa. Na ocho alosukulo asato. Na oliake china. Isaulela bilongo byose msawa okila mabo malenga masona. Ibale a Yerusalemi. Benu itoshingwa misai chomano Mose. Longe na mwilele a ele amulakile tata. Mulakelele mwanomboka. Yocha mushi chwale ibo bobasha bo mwikolo. Abecha mwelele na mu onge. Na ebwa bubasha bose bwa mwikolo na bwa mpese. Somuye mukalole banya bilongo bose ibabane baikechibwa. Na obachube auchina lya tata, lya mwana na lya mtema wa mma. Mubaikeche imanya byose binaulo musemya. Na mumanye, inaba muchunge nenu masuku mose yocho ishia ya ese. Mya amanga ya etanine ngangochi chaulo salanga nibo abecha iahila muluchi ihonya babe na iyotola nyemu mwingina abecha. Bolamu bwa Yesu bwalocha bene bene anga ewe iyokyo Masiya abecha aululaka owila Mese. Isaya asalangile nibo mse achila mahengo owe achemi na obuta mwana wa mlume byaulochelela. Abecha ubwake buchunde aulo bashisha Malia ye achemi nake tabele anamanya mlumiana nake anabuta Yesu. Ite byaulo salangwa msalango yakibochwa yabele sosho ya abecha yilocha mga okyo mwana i Masiya. Ole mubuchibwa na abecha wane mwana. Mwingina Yesu batu baulomona buchunde na bubasha bo abecha. Aulohonya batu na ikakira mabo mabi. Aulolako batu bwamibo abecha. Yesu aulotanga bake bulamu nao obakanyibwa mechi ya balanga msenge. Longe aulocho amwingina bau byalangesha bwake bubasha bole obanda na luu. Yesu Masiya aulotenda nibo nile na bubasha bwa itanga bwane bulamu na iboenda. Bulamu bwa Yesu bwa bele bene bene ite byaulo salanganga nguchi ichangana na bulamu bwa Masiya. Yesu alikambule abecha. Mingina Yesu abecha aulolocha ubalanga msenge ba eno ese. Mpolochi Yesu atenjile ikolo na ese bile bietani. Shi etamani makambu mulama ale na ale. Olobale o abecha bombile mlumiana na machana bala amemso akelwa aonga na bwake busho. Shi eta baulo mkacha ao aonda abole i aulo bala kela bole na abecha. Mwingina salango wa salangwa ni bo balanga msenge bose baulo itabobe na longe bo opolo wa bobe lole luu ba wa bobe tabajoswa kecha abecha. Itebile abecha aulo tanga lebwe amoo aulo ya kwa buchi ebwankala wa Ebulaimu. Bibyo bibyo abecha amichile Yesu atwe uwa abuchi bwa bambolongo bwa alamu. Aulo eta bibyo lumbaka abashishe bose ba wacha molochi Yesu iyingila mbuchunde bwa abecha. Petelo atenjile nibo Yesu iyolya watenjilo nanga nguchi nibo abecha ukakela bube bwa hulya ushimwache. Bibyo bachangi ba Yesu tabashimone mpando wiyalakelwa maya a ale na ale. Ibalama na abecha ale na ale paladizo. Yesu atenjile batomanga ibasaulela lyane china bilongo byose msao nibo abecha amukakila mabe mabose bashikile na imoto ele. Na iya hila mtema wa mawa abecha ala amaya muchunge na bake bachangi na abaye bubasha boichangilila ngila ya abecha. Mango ulya machana mwa bobe akile bwake bobe na ibale auchanga Yesu, Yesu ashitenda nibo mobe mabe makakilwa. Waho na lumbaka wacho nile. Yesu atenjile nibo anga waonda abecha bene bene bibyo byalangisha nibo abecha akakila mobe mabe. Bose bashima umchanga Yesu bachelela ulangisha abo waonda uyona abecha mano makambo. Tata abecha ule wa bene bene na okocha lombaka wangonda ite tata nilemolela lombaka shaulo nyemia obe mi ae na naulo eta bobe ole ube na okocha lombaka wa michile Yesu acho owa o eti abotende abwane buchi na okocha lombaka Yesu aulocho amwingina ba u na okocha lombaka aulo hebwa mando wabwane bube na onda ni changelele yobengela na wache ika anya Yesu abe wane mwami na wane mmonya na okocha lombaka waulo kakela wane bube na waulo kangula ngila lombaka nichwe oba nobe ale na ale mbobe bwami wobe na ulumbelela owile wobe mtema wa ma acho oba nane na andangishi yobengela ambe bubasha bwai oonda na mtema wane wose na ulama bulamu boiswa kichaube. Na batu ba ohanje menu isi yos. Amina. Yesu atenjili changana na bale mumchanga nibo. Bane batu bachuhungwa ni chui ni kebo na bale munjanga. Bale muchanga Yesu basumbila, bale motenda nake masuku mose, bale moikela make makambo mbitabo bya msao wangine, bale muonda iba ite byabele. Bale muonga mabo malinga byose byatenjile Yesu. Mbeleta na hela machu mwikulu na helwe na abecha bubasha bose bwa mwikulu na bwa misi. Ina ba muchunge nenu masuku mose ocha uishia ya isi.